lang kaci pawir ji na tu si non BJP itu klaim pon bo halake la hello list ki piamen pen ke jormen pen kaprek la posonsi ke klaim thap pen apot non jasemet kar biatum ke do ke thak inglong asotum ke do ke thak sungkrong so se nam mandel non het jong lake so luk so dak birtalo la ambani phan long le ki PG polam the chief minister Himonto Biswa Sharma alang lining jail dak Karbianglong araratum ke tuliram rong hang ingtang nai lo pusi mathalo seta bange tuliram handar juje MP Horin Singh Bebhandar juje la behala Omor Singh Tisonon present la so MP Bhandar juje job apana arjuje pin men se dakar Karbianglong ke lake niri deng se dolo por ko mason se bange direct nang itum theklong lo media thengno news lo na itum long lo je ambani phan labangso jituni ki non la so project advantage Assam 2.0 la so a project non ki BG pop abangke jasemet Karbianglong long si long leke ong pen di mahasau long si ke ong posi Chief Minister hala so ning jede Chief Minister Himonto Biswa Sharma ladak kopi adhikar lo alang ni gitu long le putha alang ni Chief Minister lo polling le darna claim tabare ji alang ni konna adhikar lo kelo lake Himonto Biswa Sharma la unset alang ni kining je long lo kelake dat tim Karbianglong atum hanlang laplo ki luthek tik ke thek tik aposi ne ke klema ling ni ning ke hang ling ni ning jeda bani via ling da chok pu pen kamatha pen lang plot pen se alang li ke ning je la pen nolo da tim Karbianglong tum da ko ninia prang da arboretum long meeting pangrum lo Himonto Biswa Sharma kaning je son thotsi tuliram rong hangda kache dondun pen tim Karbianglong tum kache dondun hala lis ki pi ke jor kali lake pu so da lis ke lage jong se ki pilo polote lage ke jora tein lage pata da ki pia tein lage barni se lo mitum asar je ai kathar APSLC a president of in nek choi lo hai pata lebelek lis lebelek pu haki jude kupilo Elvin Terona ki haita Cedonu nang kok lo kedi CM advisor Cedonu nang kok lo je lis le pita patalu la kathara sangho kining je ke aho alam lo pukok la so prave kang nek lo herada tu kachini ne pena poseta bangala council secretary tum inu te nek hai bang abi athela tum chini pose nek ne de mothe puhai he kopi polo polote CM aphan si pulo pote nang transfer na pu bang ache fere duk mati lasi nitu marjulong lo la bangso a project ke dak langkaijan lumbajong lo siki biji pu alam nitum asap ubirta lo asini tum lumbajong a constituency pen ke APSLC pen ke chedon de apen central committee pen chedon de lagi kali mari chedon de lagi la pela so thak sinon signing school lang bukulong biji pu di are nang ladak bang kijui ke lang la anadim ke me ha nagalen man Manipur ben pir the dang muni tu bang nang jui sidang nang ke lang ke bang lada inglong asotum si bang kadu be kedu Karbi tum si kedu ande la hai non la signing school jong si bilo polote ha UP Bihar ha Madhya Pradesh Mumbai Haryana pe sedang lahi dak staf bang ko lo kelong dun po bukajan CCI nang bikok lo cement factory
hala ke cengang ko hut ke hala suta ke pamang hulo je ladak CCI long se bilo polote inglong aso tum pena andang lokel atum sakuri long ko bako ansi ke long no lut dam na long le he getting pupe he no la so pollution me na jo ko ano muni tum jo simena dupen ko ano muni lo cancer ke long no la ambani ke claim ke la ke la yong si ki phuglo te hedi la ke muni chip pigi la so gas men ke biogas men ke lasi nilitum pubom lo APHLC ben ke lason long le pinang ne jor thap nang ne list ta piya kam da ve komen tu loi tum industry hai ke nang so mo ilitum hemprek long lok api hemprek long det api ba ke ni tum thang keng charjap unji hala so ki tum ke nang du non solar project 18,000 bighas ma mulia kamalila Ciri sihinya kamali 18,000 bighas asinon ki PG non atum cingkrak dagama lasi lason thak si dola non ambani phanke ante langkai janana laku lumajong si bi polote langkai janana bi lo polo hadake marat long ria adim bodi anda hala ambani phanke piun kar bi to mangke eviction pata piun hala kar non ambani phanke ante langkai janana laku lumajong si bi polote langkai janana bi lo polo hadake marat long ria adim bodi anda hala ambani phanke piun kar bi to mangke eviction pata piun hala karbi tu man ke eviction un marat log ria amen ben pu sia mambu guria bagan ke lagi eviction un pata si ke chipi kupi lam lo loge lasi nilitum lumbajong sisi committee hoi ahin pen nitum chedon un hekte la pen laso a project ke pabita long le karbiang long long ke APSLC pen ke chedon lo se chedon un lage la helo lasi apen ajak tumpul he BJP tu la APSLC tu ke development masih RE ek masih kari ini po development ke RE nomor 1 a development kar ini di BJP klema tung hanang than pu pini nomor 1 a development kar i ke sakuri pino inglong sofar sakuri yong se pilo polote ahem chikim thek po gari che namuna jakong do po nonolon ke sakuri ke claim nom bhage bank men loan ke pita joy pige ho salary pen langpo bang nini ni thomang mo maziki pi hemalun na long po bang poka building scheme bu lo pachali theko somarda hala hello hala for development se kenangi number hini a development khiti ke claim agriculture department do tan pi lo ke claim the di council pen pi achiri chiri hap pek pare paro saitiki re tamile claim thek lo ma claim thek the lasi development nang ni kali ni tumta development ke nang ji seta long le ke chojor pen lok compensation long pu pen lok pen development ke nang ni labang ya ho kalam udah lasi ni long dolang pu lumajong CC vice president do teron sang hoke hai la pen dipali ta alang li president lo alang stami thethini paning je pani le por bi pon nelehin pen thethini kini ye ni lai lo development pusita litum kan duka we male ki joy ke ji le po develop kali lasi ilitum aprang pen chini lo सरकार के होना तुम डेट के चरिया तुम रिसेट नहीं चीनी पर सिक ओ नहीं पुगला हेलो लसी ले तुम अर्जुलोंग लो सरकार तुम अकेरी के ले तुम फन के थंग तकली सीधा हलदक ले तुम कंगवाई दुन लपेन के मिशन जी मक हेनी मा पुला के हदक में थंग अलोंग योंगजुंग चिरी दुन टेक नहीं लसी टॉक्स पिने सोनबाक
nilahai ai ngit kelong ke MOU atok suta son sipulo pen ke MOS tok hini ke thom la pen jakas atok suta son silong dulo hala dak kar juju ke nangtum state ke hang by chance circumstances jongsi sorkara hin pen budget ka deweta sangkok pulote nangtum kichi sulai una jakong ko andu revenue ko andu pusi kar juju pusi ko lasi labang so bangke nangtum long industry ave factory ave lasi nangtum by sanjong si sorkar hin pen budget ene akaron pen jong si cinton kok pulit nangtum ci sulai unai ji la soya kong sia first ke dunai ji labang so source pandu pusi kar juju lasi non ile to ma siam phantal la bang si palu chok labon leli ke matha teng bangke lasi lahai industry development kadu ko vita tin kok lo lasi lahai wan ulo bote char chak on ko long le nam ko jat si matha bon sida dak bangke la pukali le tum ke research nai pu bangke hala bang so industry la pen ke company wan sida le tum ci protect unjima aja kong duma la bang si first ke matha nai bang sarkar tum ke long le capture je phanta hailo sarkar tum ke pabir je phanta hailo lasi lahai nangge short la pen kar ju pen reset atum si ban intellectual tumai seji hada ke central long ke la son si pinchong de tete lasi litum jongsi factory ba company wan ji lo tangte ladak ke thekiri da chinia son da dupik nai la pen ayakong da done ayakong padi bangke company chot puita under recognize ke central kalite state government long le vekpo kali de dakbin ine jire registration puna jat puna recognize tu nai lalo pulo tente arul doko arul ateng si sabui da pi unji lalo pulo timolong kok ano sabui ke pi un moben ni to ma CCI president parno ponlo CCI la ke nili ke thekdun pe melo hala so ke forget target de pi un lang sida non ke landa wi thudet ante la hai company factory wan lok te tum ko pilo pi un na la target forget da long nun de ti pi un ja ko ngwe la si la hai ma tha pen si litum ke loss ke thep ji la pen ke nili da chini pe me la ke pata pen list pu ke siwet la ke sar ja sar phai ne choi la tan da chini pe me lo ha da ka samis men ta met pu si ke to ko di met mane apor ningkan kon phan la phan ningkan thong ke pe pota ke la pen ke jong si pota be pu te mane phan pi pu de list la chok pu list ke ha la court aron teng me si tok pu la si tok hala ta ningkan thong ke pharu ta tok long 99 years pon da tok long la la pu de ke jor lo ta authority ke siwet lo bote mane pota do pu si ta me la apota amen pen hala khaina tu bom pon be ji sida along le ke bang le thang ta chupi dam pet thai le ju la ya kong long le tik ke le tum bang ke la industry puno company puno nang nelang pu si ni tum hin ben ke matha lo epesa se hin ben bang ke athe non ke wang ji singrak dak dulo ki thir tang dai le tum mo pen ta pulo si sai dai si lo la ta sita thang ta le dak rat ta chini ne sarkar pen ku pya benefit lo ne ye si ke do hut jontrong pi pinan pi prung lo lasi manja